radio azzurra attenzione vediamo se siete bravi ma io stasera voglio sentire le vostre voci la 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 Lego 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 All of my life, too late Till you shut up with perfect timing Now here we are, we rock it Our fingers are stuck in the socket It's just the nature, a game Get ready, we'll do it again Let's not recover from the hangover When your eyes got me drunk, I was sober Is it true that you love me? I dare you To kiss me With everyone Watching It's truth or dare on the dance floor I dare you L'applauso con le urla anche per Brunello DJ Naturalmente vi aspettiamo su Rade Azzurra Vi fate un applauso con le urla per Rade Azzurra? Mi fate un applauso per Luca Sestini!